Kaitharakliba Malemgi Mahoushagi Khal Ashi Kannaba Eikhoi Punna Thoudang Louminnashi Haina All Manipur United Clubs Organization ki MAIKEIDAGI PHONGDORAKLI Amukogi MAIKEIDAGI Thoudorokpa Cherol amada World Environment Day Haina Malem Sinthungna Pangthokna Laklibasini Masina Environment Kannaba Yadabagi Maruoibadu Eikhoida Taklibani Umang Kannaba Chingpa Turel Manghandanaba Lamlaki Sa Uchek Sing Atay Jiba Panba Singi Punsi Kannaba Lokaya Assembly Adubu Miyoi Eikhoina Semjaba Lo Eikhoina Ngakuna Chachaba Ngamjadri Kaitharakliba Malemgi Mahoushagi Khal Ashi Kannaba Umangilam Amadi Paturel Kannaba Eikhoi Punna Thoudang Oisi Air pollution, land pollution, Thohandanaba Fata Hodi Amorakai Apu Masana Chingba Singasi Mafam Chana Thamsi Uwa Sing Thana Bohonasi Eikhoigi Amata Ngairaba Mioibana Amadi Thawai Panba Singna Laibada Kwaidagi Chunaba Oiriba Art Haiba Planet Asi Kannaba Amadi Malemgi Ritu Singda Ohongba Lakliba Asi Kaihandaba Haiba Asi Mioiba Eikhoigi Thoudangni Haibasi Kaugumsi Haina All Manipur United Clubs Organization na Manipur Amadi Malemgi Miyamda World Environment Day ga mari lenana phongdorakli